O Yehova o lo leo mamoe o ia. Ele aise mea o te mativai. Na te awea o i mea e iai le maua o te ta o tuai. Na te taitai ia tia o i tawhatafa o vai i tawhi le mu. Na te whaafoisia mai lo o mamu. Na te taitai ia tia o i ala o le ami o tonu. O na o lunga suafa. O whaatumutumunga o la mona na sa api aile au ngā lea tu o tāita. Ina ua ia loa ma mautinua. Ua na o Yehova le leo leo mamu i lei. E le mativai leo na wha alea manga. Ma ua na o ia le file mumu. E ta ua mi o tunu ina ai le tangata masala. Ma o le leitai au le sa patipa i o le atua. I le vava ai atu i le saupa i ngau mai ale ai le pele le atua. Ua na o se whaamautinoanga i le taita inga ma le leo leo ma le leia le atua i lana na fumagoe. I le nawa yaso o te atu. Leo ma whai ai o le tātou whenua i lumou ua e leo tuonu. E peo i ai le tātou mawhtanga i le tai au. Leo te whape atu ai tā lofa lava le ai le pele le atua i o le hanganei. Mo a inga, mo mawha alo o mai lunga le tātou lai. Ma lo le kōlau i ti ute mawhai bai le nawa yaso. Ai nei ai manuia le siri ese i sa o tō mai mua mawhafonga mai. Au i ai sau ni ngapa i o le usi ngā tau langa le ai ngā le atua. E ale sina o whaamalo si le ni tai au. Kalatia i ono no whai upo e sifunu manawha. Aua ne i o mita i se mea. Tau ngapa o le sa tau o le tātou wani i o Yesu Kirisu. Ua wha sa tau i na ai le lalolangi i atea. Ua o fo'i i le lalolangi. Ua o wha atu ina sina upu wha amaro si mo le tātou e ka le sia i le taeo. Ini upu wha pea i amana tua le la sa tau. I taimi uma o lau sa walinga. I amana tua le la sa tau. I taimi uma o lau sa walinga. A sonu e whawhai na tāu na tātou mana tua i le tele o aso le atua. Ia so uma lo tātou soifuanga. O le tele o mea walu ai lo tātou tai. Ma tātou pisi ai. Peta i wa whamanatu mai le apostolo Paulo le leitai a whai mai. Aua ne mita o tō i le tele o le oa. O le tamau a inga. O fale. O taavale. O lava. O pisilisi. Po o le tele lava o nisi mau mea. Ai tau lava. O le sa tau o Yesu Kiriso. O le fesili ai sea. Whamatai mo fie fōlinga o le nā au whae noa i nau le sa tau. O te goe tali lava i le Kirisi ano i fua i nuna i noa i nā sa tau. A o le whai la unga lava ia. O le ola. O le tama i mā moe le atua. No foina e whasia i nunga o le nā sa tau. Sa whanau mai ai leo na tanga mō oe, ma. O le ona na tau i lunga o le nasa tau. O le mafua anga na matala ai noa tanga. Sa tau fia ai, le sa o le tonga o le lalalangi au sala. I oi. O le sa tau o na o se la au matanga. Ai ua vea ma vai e pula ula. E ala i le toto le alo le atua. Na wha amaringi ai. O le ala sa tātou tali atu. I nei wa ai ngā matau tia na whaatinui nei bunga le sa tau. Whai mai bongo. Ia whai le nā sa tau o mau tātou mita mitanga i aso uma. A wana manu malo i nā ai le fili mana au. O lo tau ma whai le wha o aso tātou tau. I le aso i toi whiu whaalua mai nā Yesu. Pe a whai o le atou, o le atātou manatu wha wafa. Ma whaatau wa ina i whaamwewe wa umale nā sātau. E to tō fōi o tātou roto, lea rofa ma le whaafalipale. I lea tua ma luna whina malo. Ma e whaafai mo fia e fōi na tātou mana malama. I awala ese o lo whaafsota i mai ai lea tua i o tātou tangata. E peo le nei. Whai mai o kwase e tasi o tangata poto. A tātou te tano atu i lea tua mo se manusi. Ona ia awaia lea o awala o whaafitauli. E hui iai, ina ia whaamanusi ai no tātou whaatotua. A tātou talo atu i lea tua mo se poto. Ona ia awaia lea o vaenga whainga tāo leo lama.
Ina ia whaonga ai le malama. Ina ia ko ia I se awala whakatua. E ala I lea, I le whaanaulang watu ia te ia. A tātou stalo atu I lea tua mole no tu tele ma le orosai. Ona ia au maia lea o vai ti ngā o le olama. E ala I mawhutanga ma whaala putuputonga. Ina ia o na ina I pea, le tu ma watu ia te ia, e tu salama ko o lea. A tātou talo atu I lea tua mole alofa ma le whea rufani. Ona ia au maia lea o tangata pangātia tātou te pisosoani ai. Ai mai se I lātou e peita mai o pitu mai. Ina ia tātou whaamangalo I ai. Ai le o tau ia tuai I le anga. I oe le awhi ai le tai au. Pea a whai o le a vele nasa tau o mau tātou mitanga I le lalani. Ona mauti noa lea o lo ola tu I natu I le atua manana luenga. Pea po a mai lea le fili o lo tau mawhai whaato I lalo ina ai o tātou tangata vai vai. O le a whai le sa tau matani tā o le ola manu. Ma au mai ai le whaamoe moi o tātou tangata. I nei aso le inga o tātou iai. Pea a whai e mondi lo tātou mita le sa tau o Iesu Kiriso. Ia whaamauti noa le aua le ifiu. I lo tātou o sai. E le ngata I mea ti ngā o le olanga. Ai mai se lo tātou mawho whātaritani. A wāle tu e whio whaanio mai o Iesu. O le na tāpena ina le o tanga. I lunga o le nā sātau. Amen.